Karai Kasang a nsam hpe na lu ai, Hearing God's Voice. RTV Jinghpaw malam hpe hkam mada la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mi ga law. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi ai laman hta, Karai Kasang a nsam hpe na lu ai, ngu ai ga baw hta mahtat nna, jawm sumru yu ga. Karai Kasang a nsam hpe na lu ai ngu yang, loi myit n grin ai wa zawn nga na re. Rai tim, Chyum laika hte Hkristan labau ni gaw, Karai Kasang shi a amyu masha ni hte matut mahkai ga shaga ai hpe ra sharawng nga ai lam hpe shadan shaleng ya ai. Kasa Yawhan ka da ai kabu gara ai shiga, daw kaba 16 daw kaji 13 hta rawng ai hpe mada yu ga. Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun dan na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai made tsun dan na ra ai, htawmpan de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe adingtawk shaga mayu ai. Kawa gaw shi tsawra ai kasha ni hte shaga ai zawn, anhte hte matut manoi shaga hkat mayu nga ai. Dai majaw mung, shi a kumhpa kaba ring nga ai, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte kaw jaw ya sai. Dai Chyoi pra ai Wenyi hku nna anhte shi Kawa a salum de htinglup htingshang rai lu saga ai. Shi myit ra ai lam hpe chye lu ai, shi a nsen hpe na lu ai, shi a tsawra ai myit hpe chye chyang nna asak hkrung lu saga ai. Nan Hkristan langai teng nga yang gaw, dai tengman ai lam a Wenyi nang kaw du sai. Karai Kasang nang hte seng nna, hkam sha ai lam hpe, dai Wenyi nang hpe tsun dan mayu nga ai. Wa Karai a kup tsup ai, myit mada shara nga ai, mai kaja ai masin ni hte nang hpe wan lem mayu nga ai. Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 11. Shi a nsen gaw hpring tsup ai, tsawra ai hte hpring ai, galoi mung tengman nga ai. Na a matu kaja dik n re ai de gaw, nang hpe n woi sa na re. N chyu n dawng ai lam, jeyang dawdang ai lam ni nang hpe galoi n tsun na re. Kasa Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 13 hta rawng ai hte maren, Kawa Karai Kasang kaw na shi na la ai hpe sha nang hpe htawn tsun na ra ai. Dai majaw, na a prat hpe galai shai shangun ai Karai Kasang hte ga shaga ai lam hpe na karaw kata de du shang wa shangun u. Karai Kasang hte ga shaga ai ngu ai gaw, na prat a matu hpa lachyum pru ai kun ngu ai hpe mung myit yu u. Na a hpang madu gaw, na a dawdang ai lam ni, kanawn mazum lam ni, bungli bungsi ni, ja gumhpraw lam, nang kadai rai nga ai lam ni mahkra hta karum ya mayu nga ai. Nang shi hpe grau hkum tsup ai hku chye wa na matu mung, shi nang hpe grau chye chyap wa na matu mung ra sharawng nga ai. Myit su ai kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hte angwi apyaw rai shaga jai na hpe ra sharawng ai zawn, na a Kawa Karai mung, shi a kasha rai nga ai nang hte jahta shaga jai na ra sharawng nga ai. Karai Kasang nang hpe shaga ai shaloi, nang shi hpe kade daram na lu na ngu ai hta grau nna, nang shi hpe grau chye chyap wa na hpe ra sharawng nga ai. Na prat hta Karai Kasang a nsen hpe na lu ai gaw, shi hpe kamsham ai ni hpe jaw ya ai chyeju ningsang a abu asi langai mi rai nga ai. Anhte kaga masha ni kadai hte rai tim, shaga ai shaloi, tinang madat yang she na lu ai rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang mung anhte shi hte jahta ai shaloi, anhte sung na hpe mung mada la mayu nga ai. Hebre masha ni hpan de shangun dat ai laika daw kaba 11 daw kaji 6 hta tsun da ai. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shan wa ai gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju hta jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang nang hpe shaga na matu ala nga ai. Nang hpe shi tsawra myit hte ala nga ai hpe kam let, shi hpan de sit shang u. Chyoi pra ai Wenyi mung, nang hte Wa Karai hpe matut mahkai ya na ra sharawng nga ai. Ya, na a myit masin wenyi hpe machyi shim let da nna, wenyi a nsen hpe mada yu u. Akyu hpyi ga, asim sha nga nna, Yawhan 16 kaji 13 hpe bai myit dum ga. Dai tengman ai wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai made tsun dan na na ra ai. Htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Karai Kasang a nsen hpe mada yu ga. Ndai ten hta nang lama ma san mayu, tsun dan mayu ai nga yang mung, nang hta hkrum hkra byin nga ai manghkang lam ni nga ai rai yang mung, shi hpe tsun dan na aten rai sai. Shi nang hpe gara hku mu ai, hkam sha ai mung san yu u. Shi hpe kam u, shi shaga na aten, shi a aten hpe ala u. Karai Kasang tsun ai mai kaja ai lam ni hpe kam u. Karai Kasang hte anhte shaga ai ngu ai gaw, anhte grai hku hkau ai manan ni hte sa shaga chyai ai hte bung nga ai. Shanhte gaja wa nga ai, n nga ai hpe sa jan yu ai sha n rai, shanhte hte grau hkau chyap wa na matu rai nna, jahta chyai ai gaw, dai a abu asi rai nga ai. Karai Kasang hpe grau sung ai hku chye la lu na matu shakut u. Shi gaja wa nga nga ai hte, shi gaja wa shaga nga ai ngu ai hpe kam u. Yawng, Chyoi pra ai Wenyi karum ya ya marang e, Wa Karai hte grau hku hkau ni htep tsawra wa lu mu ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.